Salvēte, scorpiunculi mei! Hodie vel well, in vobis legere hunc librum epistulae Romanae. Et Theodore Horn edidit anno septimo et tricesimo saeculi precedentis. Et hic liber erat mei patrui, id est fratris patris, etiam scripsit proe et ente ranieri, ranieri non, non iam videt, uh, bene, ultima litterae Ranieri, sed erat, uh, patrui ille Roi, Rex, mortus est ante me natum, sed uh, mic liber ad me traditus est. Et pulcrum est, quia habemus exempla et Ciceronis, et Plinii, epistularum, pulcrum etiam videre notas quae scripsit Roi, patrus meus. In prima epistola, Cicero in exilio est. Et cor erat in exilio, in exilio erat quia non favit Caesari et Pompeio et Crasso, primo triumviratui, annus est duode sexagesimus ante Christum natum. Valde tristis est, Cicero, est in epiro turracium vocatur ecce possum mobis mostrare ecce Graecia et Duracium hic est et Italia vu, non videtur, sed proximus est locus ad quem navis ex Italia ex Brundisio in Epirum solebant navigare et iter facere. Ergo vobis recitabo locos, e po singulos locos ego rogabo vos, et vobis est respondendum mihi. Bene, Tullius terentiae suae, Tulliulae suae, qui croni suo salutem dicit. E litteris multorum et sermone omnium perfertur ad me incredibilem tuam virtute et fortitudine esse, teque nec animi, neque corporis laboribus defatigari. Me miserum, te ista virtute, fide, probitate, humanitate, in tanta sae rumnas, propter me incidisse. Tu liu nostra, ex quo patre, tantas voluptates capiebat, ex eo tantos percipere luctus. Nam quid de decigerone dica, qui cum primum sapere coepit, acerbissimos dolores, miseriasque percepit. Bene. Cui prima in loquitur scidicet scriptumst terentiae suae tu liolae suae cicroni suo, terentiae vero loquitur, uxori loquitur, quamquam etiam de tu filia, et de cicrone, quies filius, epistolam scripsit. Num terentia, sine dignitate ferebat mariti exilium, mm, minime Virtute, fide, probitate, humanitate, in tantas aerumnas, et incredibilem virtutem et fortitudinem eius terentiae, neque corporis, neque animi, de fatigari laboribus. Tullia, Tulliola, quid capiebat filia, et nunc quid capit? Voluptates capiebat ex patre, ex Cicerone, nunc vero tantos percipit luctus. Hmm. Videre possumus ingigrone bonum patra esse, bonumque maritum, videri nonne, eunque valde lugere propter exilium. In exilio nec esserat etiam vendere domos, rendere republicae, vel, well, nescio senatui consulibus, ergo quid faciet uxor, quid faciet familia, sine cicerone, uh, maxima erumna, et filius ciceronis. Quid est ei nomen? Et illi cicero. Bene, et quid ille percepit? Hic parvus cicero puer, nescio quot annus natus sit tuo sfortase quinque nescio, sed ille cum primum sapere coipit acerbissimos dolores, miseriasque, percepit. Uh, quam tristis. Pergamus in legendo, quae si tu ut scribis fato facta putaren ferrem Paulo Facilius. Sed omnia sunt mea culpa commissa, quae abis mea mari putavam, quae invidevant, eos non sequabar, quae petebant quod si nostris consiliis usi essemus, neque apud nos tantum valuiset sermo, aut stultorum icorum at improborum, beatissimi viveremus. Nunc, quoniam sperare nos amici iubent, dabo operam, nem mea vale tuo labori desit. Res quanta sit, intellego. Quantoque furit facilius manere domi, quam redire, sed tamen, si omnes, Tribunos plebis habemus, si lentulum tan studiosum quam videtur, si vero etiam Pompeium et Caesare, non est desperandum. Cicero, quos non sequebatur? Non sequebatur qui petebant, id est, Caesare et Pompeium, non sequebatur eos novos, duces rei publicae. Cui ergo dat Cicero culpam, quem culpat? Semed ipsum, semed ipsum. Uxor scripsit, vid fato facta omnia, non est culpa tua, o dulcis marite scripsit, sed fato facta. Tamen, omnia sunt mea culpa commissa, scribit Cicero et putabat alios eum amare, sed non. Sic amicus novus, in futuro, erit Caesar, et iam de hacre erit foedus finis. Quor mergo consiliis usus est, Cicero? Et in dicennus instiulo epistolario, saipe nos pro ego vel me scriptumst. Nos usi esemus scripsit quod si nostris concilis usiesemus, neque apud nostantum aluise et sermo, ad stultorum amicorum, ad improborum, beatissimi viveremus. Ergo debebat sequi sua consilia, neque aliorum stultorum amicorum. Hmm. Sperare nos amici iubent, scribit. Nunquod neam sperare nos amici iubent, qui amici? amici Ciceronis et Terentiae Romae iubent Ciceronem Terentiamque sperare cur quia Iam laborant iam conantur ut Cicero possit redire in Italia et Roma et Cicero dabit operam ne valetudo tuo labori desit id est Terentiae labori scribidet iam facilius manere domi quam redire cur quia poterat fortasse facilius ue locius quid omnia resolvere domi sed iam propter Claudium ad inimicum Cicronis propter omnia cum Catilina et cetera propter Claudium et triumviratum non potest nunc domi resolvere et nunc amici debent pro Cicrone conari resolvere terentia qui potest facere HABIT, libros habet familia habet uh, in famili familiare sed hic te ha creat iam loquemur mox sed habet haec et non potest ducere terentia est magna virtute fortissime uh, fide praedidas probitate humanitate et illes fortis poterit etiam superare has aerumnas tamen Difficile est, per difficile, et amicus habet tribunos plebis, nec non lentulus est intereos, quae fortasse Pompeo et Caesar. Non est esperandum scribit. Pergamus. De familia, quo modo, placuise scribis amicis faciemus. De loco, nunc uiden, ja abit pestilentia. Se quam dio fuit, me non attigit blancius homo officiosissimus me cupid esse secum et aduc retinet. Ego volebam loco magis deserto esse in epiro, quo neque piso veniret, nec milides, sed aduc blancius me retinet. Sperat pose firi ut mecu in Italian decedat. Quego dien si uidro, et sin vestrum complexum vendro, ac siet vos, et me ipsum recuperaro, satis magnum mihi fructum videbur perce pisse, et vestrae pietatis et meae. Hmm. Ergo scripit familia, familia, de familia, de servis, quia famulus famula, hoc significat, servus domesticus, serva domestica, angilla et servis und famuli, Ergo de familia, quomodo modo placuis escribis semigis faciemus, cicero digero debuit rendere omnia sua republicae, publicae, posit rentia et liberi vivere sin eo, scribet cicero etiam de hacre, sed nec esest, vendere aut dare fortasse servos, non est planum. Esne nec cicero morbo affectus, pestilentia de hoc loco in epiro, ia abit et non me attigit uh, apud quem hospitatur cicero apud blancium et qualis est blancius est officiosissimus quod mihi anglopono non tam pulcre sonat sed officiosus est benignus valde benignus id est servit cicroni ex corde suot amicus et em, quasi ut servus facit secundum officium ergo est officiosissimus est valde benignus largitur beneficia Ciceroni multum et Plancius cupit esse cum Cicerone quia est ei amicus et retinet eum illic in ah, uh, commodo vocator du, du, du du racchio in ea urbe urbem, in ea, in eo opidulo, in epiro. Et Blancius, quo vult decedere, usque in Italia, vult cum Cicerone, sperat posse firi ut mecum, ut cum Cicerone, in Italia decedat. fortasse Blancius est nous amicus, eius, eus opidi, nescio quem fructum vult percipere Cicero. Fructum percipere est uh, pulcra fortuna affici. Cicero vult in vestrum, in complexum terentiae et ulliolae venire et domi esse. Pergamus. Pisonis humanitas virtus amor in omnes nos tantus est, ut nil supra possit, ut in aeres ei voluptatis sit gloria equiden vidio fore. De quinto fratre nihil ego te accusavi, sed vos, cum praesertim tampaucis sitis, volui essequam coniunctissimos, quibus me voluisti agre gratia segi, et me a te certiorem factu esse scripsi. Hm. Sed quis est Piso? Piso et gener. Hic est maritus tu liolain, et quid opta pisoni? Utinam ea rees, ei, voluptatisit. Fortasse militat piso? Nescio. Dende de quintro fratre loquitur nilte te, terenti acu savi scribit, quid fit? Nescimus sed mihi videtur id quod, quod voluit, volui esse quam coniunctissimus, volui vos te terentiam et fratrem meum quam jungtissimus esse quia fortasse non tibi placet frater meus intellego et lilias illest, illest uh, morostis <laughs> sed cum quam pauci sitis est tu terentia cum liberis duobus et qui <laughs> qui potes facere non necesse est omnes amicos omnes ex familia spendest te amicitia et iam fratris mei. Hmm. Et quibus hominibus egit gratias? Egit gratias, Cicero, quibus terentia voluit. Id est certe amicis hominibus qui aliquid fec pro Ciceronis familia. Pergamus. Quod ad me mea terentia scribis, te vicum venditura quid obsecro te me miserum, quid futurumst? Et si nos premet eadem fortuna, quid puero misero fiet? Non queo reliqua scribere, tanta vis lacrimarum neque te ene undem fletu ad duca. Tantum scribo, si erunt in officio amici, pecunia non derit. Si non erunt, tu efficere, tua pecunia, non poteris. Per fortunas miseras nostras, quide ne puerum perditum perdamus. Cui si aliquid erit negiat, mediocri virtute opus est, et mediocri fortuna uc etera consequatur. Fa qualias, et ad me tabellarius mittas, ut sciam quid agatur, et vos quid agatis mi omnino iam brevis expectatios, tu liulae et cicroni saluten dic. Valete, datum ante diem sextum calendas decembres diurraci. Diurracium veni, quod et libera civitas est, et in me officiosa e proxima Italiae. Sed, si offendet me loci celebritas, alio me confera, a te scriba. Mm. Bene. Quid venditur est Terentia? Vicum, scripsit Cicero, vicum, id est, eh, villas omnia fortasse venditura est et eh, Cicero dicit, obse crote me misrum quid futurust eh, um, est eh, ille flet multum, cur non scribit reliqua. Reliqua non quid scribere id est nequit nequit scribere gigero solet non queo scribere sed tende nequis nequit nequimus nequitis nequiunt sic sed non queo mm. saepe scribit gigero sic non queo reliqua scribere tanta vis lacrimamus quia ille non vult facere flere etiam uxorem te in eundem fletum aducere nolit de quibus ergo pendet terentia amicis si erunt in officio amici scribit cicero pecunia non derit si non erunt tu efficere tua pecunia non poteris non poteris cicero debuit rendere sed fortasse terentia habet aliquid atque etiam amici possunt supplétare dando pecunian terentiae Cicero ni filio si aliquid erit ne agat quo qual rebus opus est mediocri virtute opus est solum modo et mediocri fortuna ut cetera consequatur filius qui cronis et terentiae ergo nec tantum modo ut edat quibum ut habeat domum atque hic scripsit qui cro purum perditum perdamus pa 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 sai pisseme videmus in como idis romanis apud plautum exempli gratia alliteratione litteratione esse aliquid comici aliquid ridiculi quod risum moiat Zioges verum fortasse scribit sic per fortuna miseras nostras videne purum perdidum perdamus nescio fortasse aliquid est em comici etiam in hac sententia fortasse quicoro conatur etiam sublevare aliquantilum animum terentiae, vel, well, ipsius, nescius, sed videre, purum perditum perdamus, tam, ehm, um, tam facile evitare a ut mihi videatur aliquid comici nescio tamen fortasse vos habetis Eguelim, aliorum, opiniones te hacre ego ali maliorum opinione audire. cur qui venit durachium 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 venit quia est quiitas libera sed proxima est italiae ne caserat quadringenta milia passum exilium tenere extra roma ni faldor et propter hoc est illic, est facile adire, ad hoc oppidum ex brundicio oppido in nave, ergo hoc mihi videetur esse, esse, causa. Et ille scribet, Terentiae, si non manebit illic. Ergo, primam harum epistolarum legimus, et si abetis adios commentarios, scribito sub hac pellicolae gratias vobis agimus valete